Depuis la nuit des temps, les cimetières vivent au rythme de la nature. Chaque recoin, chaque faille, chaque fissure renferme la vie. Le vivant côtoie la mort. C'est ici que j'ai créé mon refuge. Je me présente. Éon, Dieu de l'éternité. Je n'ai pas de fin. Je vois depuis des décennies l'avancée de la vie, son lien avec la mort. Et je garde tout en mémoire. Dans n'importe quel cimetière, je retrouve toujours un fidèle compagnon. Le cyprès. Ce n'est pas étonnant de le retrouver ici. Consacré à Hadès et Perséphone, cette essence a une grande durée de vie et un feuillage persistant. Il guide l'âme des défunts vers le repos éternel et veille sur les morts. Il est l'arbre de la tristesse, de la douleur et du deuil. Mais il a surtout une histoire. L'histoire d'un jeune homme, aimé des humains et des dieux, et qui aimait lui-même éperdument un cerf aux cornes d'or confié par Apollon. C'est par mégarde qu'il tua ce cerf avec son javelot lors d'une partie de chasse. Dévasté par la douleur et la tristesse, il demanda aux dieux de rendre sa peine éternelle. C'est en cyprès qu'Apollon le transforma. Cyparis voulait pleurer pour toujours son ami. À présent, ses larmes coulent éternellement. Pourtant, je me pose souvent une question. Si tu pouvais changer ta vie, est-ce que tu ferais les mêmes choix ? Quand je m'assois auprès de toi, j'entends tes murmures et tes pleurs. Tu parles aux âmes qui t'habitent. Tu es devenu le lieu de vie de nombreux êtres vivants, dont lui. Turdus, Mérula, le merle noir. Curieux petit oiseau. Lorsque Nyx, déesse de la nuit, me rejoint le soir, tout devient calme, beaucoup moins bruyant, et les animaux nocturnes entrent en scène. J'aime quand l'hiver laisse place tranquillement au printemps. La vie et le renouveau prennent le dessus sur les longs mois de dormance de la nature. Les couleurs reviennent pour embellir les paysages et le chant des oiseaux les mettent en musique. C'est à ce moment
que j'attends l'arrivée d'une fleur. Une fleur qui transperce le sol pour égayer mon lieu de vie. Une fleur qui traverse le temps. Toi, petit coquelicot pas encore éclos, connais-tu ta symbolique ? Sais-tu à quel point tu as inspiré les vivants à travers les morts ? Des légendes, il y en a tellement qui parlent de toi. Dans l'Égypte ancienne, tu accompagnais les morts dans leur voyage en leur procurant un sommeil paisible et éternel. En Grèce antique, c'est à Morphée que tu es lié, symbolisant le sommeil et la renaissance. La renaissance, aujourd'hui encore tu le symbolises. Chaque année, tu es mise en avant pour rendre hommage aux combattants de la Première Guerre mondiale en Angleterre. Tu es la première petite graine à avoir percé les sols détruits des territoires en guerre. De ton rouge éclatant, serais-tu là pour rappeler le sang versé par les soldats tombés au combat ? Je suis l'éternité. Je vois tout et je garde tout en mémoire. J'apprécie chaque instant, la naissance, la croissance, la mort. Je prends le temps de voir la vie évoluer. Mais toi, qui n'as pas l'éternité, prends-tu le temps ?